Il a tout changé. Il a tout changé. Il a tout fait. Il m'a Au Seigneur. Gloire au Seigneur. Est-ce qu'on peut acclamer ce Jésus? Oh, gloire à Jésus. Gloire à ce Jésus. Il est le Dieu qui est au-dessus de tout le monde. On l'appelle Emmanuel. Il est parmi ton peuple. Il est le Dieu véritable. Il est le Dieu parmi eux. Il n'avait pas une élection pour une bonne Dieu. Il est le Dieu de Dieu. Son nom c'est Jésus. Son nom c'est Jésus. La Bible dit que tout ce nous possible pour sa gloire et que tout le monde ne comprend que Dieu est le Seigneur. Il est le Dieu à la gloire du Père. Afin que tout ce qui croit en lui, le mérite de Dieu et qu'il règne la vie éternelle. Il est le Dieu de ta vie. Il est le Dieu de ta vie. Alléluia. Oh, gloire. Gloire au Seigneur Jésus. Oh. Amen. Nous pouvons prendre place. Il est digne d'être élevé, ce Jésus. Il est bon et agréable. Des frères et sœurs, de demeurer ensemble. C'est là où l'Éternel agit. Et je te rassure, mon bien-aimé frère, mon bien-aimé ma soeur, aujourd'hui, nous allons expérimenter la puissance de ce Jésus. Et c'est qui quand il dit encore Amen. Ce Jésus n'a pas changé. La Bible déclare qu'il est le même hier, aujourd'hui. Amen. C'est-à-dire quoi? Ce qu'il a fait hier avec Paul, il doit le faire encore aujourd'hui. Il va encore le faire le lendemain. Il est Dieu. Amen. Je vous remercie et je vous salue tous au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Bon, nous avons commencé notre séminaire depuis le vendredi. Pour ceux qui n'étaient pas là, il faudrait que je me présente. Je suis pasteur à l'église à Zurich. L'église s'appelle Église Parole Éternelle. Une église extension La Borne. Pour ceux qui connaissent l'église La Borne de Kinshasa, nous sommes une extension de La Borne. Nous sommes basés à Zurich. Avant ça, j'œuvrais comme pasteur adjoint dans l'église EMIS, Église évangélique missionnaire internationale de Zurich, qui par la grâce de Dieu, vers les années 92, les Français disent 92, que j'ai bâti. Une église que mon bien-aimé pasteur Freddy a déjà prêché là-dessus. Je suis marié, père de 4 enfants. Je ne suis pas venu toute seule, accompagnée de ma famille. Mon épouse, elle s'appelle Madame Rose Bukassa. Donc, 2 autres enfants sont restés. Je suis venu avec 2 enfants ici. Je remercie encore le Seigneur Jésus qui nous a mis en contact avec l'homme de Dieu, Pasteur Freddy, et son épouse, Maman Sylvie. Je le remercie infiniment de m'avoir donné cette opportunité de me tenir devant vous. Sans oublier son équipe, donc l'ancien Robert, l'ancien Carlo, que je remercie encore infiniment. Entre parenthèses, je suis le petit frère propre d'une même père, d'une même maman de l'ancien Carlo. Je remercie aussi le pasteur Israël d'avoir répondu à l'invitation aujourd'hui. Pasteur Jean et pasteur Joao de votre présence dans la salle aujourd'hui. Que le Seigneur vous bénisse.
Δεν ξέρω αν αυτή η Pasteur κρίση Jean, υπάρχουν Pasteur μπορούν να Israël, σηκωθούν Pasteur να τους Joël. γνωρίσω. Vous pouvez vous mettre debout que les enfants de Dieu vous Μπορείτε να σηκωθείτε. gloire au Seigneur, gloire au Seigneur, gloire au Seigneur, gloire au Seigneur. Est-ce qu'on peut acclamer la gloire de ce jour? Μπορούμε να χειροκροτήσουμε. Acclamer la gloire de ce jour. Μπορούμε να χειροκροτήσουμε. Père éternel, je pose ma main sur ta servante Βάζω το χέρι μου πάνω από την δούλο σου. pour ce moment que nous voulons partager ta parole. Για αυτό το χρόνο που θέλουμε να μοιράσουμε το λόγο σου. Nous voulons que cette traduction soit faite parfaite selon ton esprit. Θέλουμε αυτή η μετάφραση να γίνει έτσι όπως φέρει το πνεύμα σου. Ouvre la bouche de ta servante. Να τις γεμίσεις με κρίσμα το στόμα της. Donne des mots exacts que tu voudras que ton peuple puisse bien comprendre. Λέξεις που πρέπει για το λαό σου να καταλάβει. Dans le nom de Jésus, nous avons prié. Κάνουμε έτσι προσευχή. Amen. Amen. Alors, comme je le disais tout à l'heure, depuis le vendredi, nous avons commencé notre séminaire. Pour ceux qui n'étaient pas là, j'aimerais un peu revenir en arrière. Έτσι όπως το έλεγα πριν από λίγο από την Παρασκευή, έχουμε ξεκινήσει το σεμινάριο μας. Για αυτοί που δεν ήταν εκεί, θα γυρίσω λίγο πίσω. Le thème du séminaire était que la puissance dans le nom de Jésus-Christ. Το θέμα μας ήταν η δύναμη στο όνομα του Ιησού Χριστού. Donc j'ai essayé un peu le premier jour vendredi d'expliquer la puissance qui résidait dans le nom de Jésus-Christ. Την πρώτη μέρα Παρασκευή προσπάθησα να δείξω τη δύναμη που υπάρχει μέσα στο όνομα του Ιησού Χριστού. En d'autres termes, l'usage du nom de Jésus-Christ. Αλλιώς πώς χρησιμοποιούμε το όνομα του Ιησού Χριστού. Comme Jésus disait à ses disciples, demandez tout ce que vous voulez à mon nom, je le ferai. Έτσι όπως έλεγε ο Ιησούς στους μαθητές του, να ζητάτε ό,τι θέλετε στο όνομα το δικό μου θα το κάνω. Donc le premier jour, j'ai essayé un peu de parler là-dessus. Την πρώτη μέρα προσπάθησα λίγο να μιλήσω πάνω εκεί. Le deuxième jour, j'ai parlé de l'histoire qui se trouve dans le livre de Luc. Τη δεύτερη μέρα μίλησα μια ιστορία στο Λούκας. Luc chapitre 1, l'histoire de Zacharie et d'Élisabeth. Λούκας 1, ιστορία του Ζακαρία και της Ελισάβετ. Nous avons vu comment Dieu s'est souvenu de Zacharie. Είδαμε πώς ο Θεός θυμήθηκε το Ζακαρία. Et je ne sais pas si quelqu'un peut me dire qu'est-ce que signifiait le nom de Zacharie. Δεν ξέρω αν κάποιος μπορεί να μου πει τι σημαίνει το όνομα του Ζακαρία. Celui ou celle qui était hier, qu'est-ce que signifie le nom de Zacharie? Αυτός που ήταν χτες, τι σημαίνει το όνομα Ζακαρία. L'Éternel se souviendra de moi. Ο Κύριος θα με θυμηθεί. Donc tout ce qui était hier, l'Éternel s'est souvenu de leur vie. Όλοι αυτοί που ήταν χτες, ο Θεός θυμάται τις ζωές τους. Je n'ai pas écouté. Tout ce qui était hier, l'Éternel s'est souvenu de leur vie. Όλοι αυτοί που ήταν χτες, ο Θεός θυμήθηκε τις ζωές τους. Amen. Mais hier, on a fait une lecture que j'ai appelée la lecture kangourou. Χτες κάναμε διάβασμα που το κάλεσα εγώ κάγκουρο. Aujourd'hui, nous allons lire un seul verset qui est aussi le sous-thème de notre message d'aujourd'hui. Σήμερα θα διαβάσουμε ένα εδάφιο μόνο, που είναι το κάτω θέμα το δικό μας. Alors, nous allons prendre nos Bibles. Θα πάρουμε τους βίβλους μας. Nous allons ouvrir dans le livre de Jean 14. Θα ανοίξουμε Ευαγγέλιο κατά Ιωάννη 14. Jean 14 au premier verset. Donc Jean 14 verset 1. Mon bien-aimé qui nous lit en grec, il peut d'abord lire en grec et puis je vais lire en français. Jean 14 verset 1. Ιωάννη 14, 1. Μην ταράζετε η καρδιά σας. Να έχετε πίστη στο Θεό. Να έχετε πίστη και σε μένα. Amen. Vous parlez grec, après avoir lu la parole, il faut dire Amen. Εσείς μιλάτε ελληνικά, να πείτε αμήν. Alors, je vais lire maintenant en français. La Bible déclare Διαβάσω ceci, στα γαλλικά. que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi. Amen. Je n'ai pas écouté. Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi. Amen. Gloire au Seigneur. Que votre cœur ne se trouble point. Να μην ταράζετε η καρδιά σας. Là, c'est Jésus-Christ qui parle à ses disciples. Εκεί ο Ιησούς Χριστός μιλάει στους μαθητές του. Et mais pourquoi Jésus fortifie ses disciples de telle manière?
Και γιατί μιλάει έτσι ο Ιησούς στους μαθητές του με αυτόν Pourquoi τον τρόπο? Jésus voulait donner l'assurance à ses disciples? Γιατί ήθελε να τους δώσει αυτή τη σιγουριά, Pourquoi την Jésus ασφάλεια? dit à ses disciples que votre cœur ne se trouble point? Γιατί τους λέει ότι η καρδιά σας να μην ταράζεται? Jésus n'a pas parlé que vos mains ou vos pieds ou vos yeux ne se troublent point, mais il dit que votre cœur ne se trouble point. Ο Ιησούς δεν μίλησε τα χέρια, τα πόδια, τα μάτια, αλλά είπε η καρδιά σας να μην ταράζεται. Mais comme nous savons, Αγαπητοί, έτσι όπως ξέρουμε, quand Jésus a appelé ses disciples, όταν ο Ιησούς κάλεσε τους μαθητές του, lorsque nous lisons dans le livre de Matthieu, όταν διαβάζουμε Ματθαίο, nous allons voir divers appels que Dieu a fait à ses disciples. θα δούμε διαφορετικούς τρόπους που ο Θεός κάλεσε τους Et a μαθητές dit, του. si vous allez une fois en Και Israël, αν πάτε μια φορά στην Ισραήλ, jusqu'au jour d'aujourd'hui, μέχρι σήμερα, ces peuples-là ne reconnaissent pas que Jésus-Christ, il est le sauveur de l'humanité. αυτός ο λαός δεν αναγνωρίζει ότι ο Ιησούς Χριστός είναι ο σωτήρας του κόσμου. Ce qui veut dire, ceux qui avaient suivi Jésus, Αυτό που σημαίνει ότι αυτοί που ακολουθούσαν τον Ιησού, ils avaient fourni un effort de se séparer avec la coutume qui régnait en Israël. είχαν κάνει μια προσπάθεια να μπορούν να φύγουν από τα έθιμα που ήταν στην Ισραήλ. Ils avaient d'autres mentalités en Israël. Είχαν άλλο τρόπο σκέψης στην Ισραήλ. Ils croyaient en d'autres dieux. Πιστεύανε σε άλλους θεούς. Mais Jésus-Christ appelle Lévi, appelle Matthieu, appelle les autres. Ils suivent Jésus-Christ. Αλλά ο Ιησούς καλεί τον Ματθαίο και τους άλλους που τον ακολουθούν. Avec la promesse que Christ leur avait donnée, Με την υπόσχεση που τους έχει δώσει ο Χριστός, que moi je vous donnerai la vie éternelle. ότι εγώ θα σας δώσω την αιώνια ζωή. Et à chaque fois ils étaient avec Και Jésus, κάθε φορά που ήταν με τον Ιησού, ils voyaient tous les miracles que Christ faisait. βλέπανε όλα τα θαύματα που έκανε ο Χριστός. Donc lorsqu'ils partaient faire quelque Όταν chose, πηγαίνουν να κάνουν κάτι, lorsque les disciples priaient pour les malades, όταν οι μαθητές κάνανε προσευχή et για τα s'il y avait ανθρώπους quelques στην άρρωση, embuscades, και όταν έκανε κάτι, peut-être que la prière n'a pas réussi, ίσως η προσευχή δεν les είχε γίνει disciples αποτέλεσμα rentraient vers Christ και αυτοί γυρνάγανε στον Χριστό pour lui poser la question, να του κάνουν μια ερώτηση. qu'est-ce que nous pouvons faire par rapport à telle situation? Τι μπορούμε να κάνουμε σύμφωνα με αυτή την κατάσταση. Il y a même un disciple, Υπάρχει ένα μαθητή avant de suivre Christ, πριν να ακολουθήσει τον Χριστό, il dit à Christ ceci, λέει στον Χριστό το εξής: laisse-moi d'abord aller enterrer mon père. άσε με πρώτα να πάω να θάψω τον πατέρα. Christ lui répondit, Και ο Χριστός του απάντησε: laissez les morts enterrer les morts. αφήστε τους νεκρούς να θάψουν τους νεκρούς. Mais bien aimé, l'espoir de ces gens-là était sur Christ. Αγαπητέ, η ελπίδα αυτού του ανθρώπου ήταν πάνω στον Χριστό. Arrivé maintenant vers ce verset, Όταν φτάνουμε σε αυτό το κομμάτι, Christ commençait maintenant à préparer ce peuple ο Χριστός άρχισε τώρα να ετοιμάσει αυτό το λαό de la séparation charnelle de Christ par rapport à eux. από το χωρισμό με τη σάρκα του Χριστού σύμφωνα με αυτούς. Là maintenant, Christ était prêt à être livré par Judas Επειδή Iscariote. εκεί ο Χριστός ήταν έτοιμος να το πουλήσουν από τον Ιουδά. Mais comme Christ il est Dieu, Επειδή ο Χριστός είναι Θεός, il a commencé à avoir des inquiétudes dans le cœur de ses disciples. άρχισε να βλέπει πώς ανησυχούσαν στις καρδιές τους οι μαθητές. Donc il commençait même à qualifier Christ de menteur. Οι άλλοι λέγανε ότι ο Χριστός ήταν ψεύτη. Tu nous as dit de te suivre, Μας είπες να σε ακολουθήσουμε, tu nous as dit d'abandonner tout. μας είπες να τα παρατήσουμε όλα. Nous avons laissé même nos travail. Έχουμε αφήσει και τις δουλειές μας. Nous avons abandonné même nos travail. Έχουμε αφήσει και τις δουλειές μας. Nous avons abandonné nos époux ou nos enfants Έχουμε αφήσει τις γυναίκες μας, τα παιδιά μας, pour te suivre. για να σε ακολουθήσουμε. Tu nous as dit que tu nous donneras la vie éternelle. Μας είχες πει ότι θα μας δώσεις την αιώνια ζωή. Mais maintenant, Αλλά τώρα, tu nous dis que tu veux nous quitter. μας λέτε ότι θες να φύγεις, Tu veux nous quitter. θες να μας αφήσεις. À qui nous allons ou qu'est-ce que nous allons faire? Τι θα κάνουμε εμείς? J'ai laissé ma femme depuis longtemps. Έχω αφήσει τη γυναίκα μου εδώ και πολύ καιρό. Je ne sais pas ce qu'ils sont devenus. Δεν ξέρω τι έχουν γίνει. Tout simplement parce que je te suivais. Όλα αυτά να σε Tu ακολουθήσω. m'as donné beaucoup de promesses. Μου έχεις κάνει πολλές J'avais υποσχέσεις. espoir en toi. Είχα ελπίδα σε σένα. Je croyais en Σε toi. πίστεψα. Et maintenant, Και τώρα, charnellement, στη tu σάρκα, me dis que toi tu vas partir et tu vas nous μου λες ότι laisser εσύ θα orphelins. φύγεις, θα με αφήσεις έτσι ορφανό. C'est l'inquiétude qui était dans leur cœur. Ήταν η ανησυχία Et στις les καρδιές bien-aimés τους. dans le Seigneur, Αγαπητοί στο Θεό, cette inquiétude qui ronge aussi ton cœur, qui ronge aussi mon cœur aujourd'hui. αυτή η ανησυχία που τρώει την καρδιά μου και την καρδιά σου σήμερα, Bien-aimés, avec cette crise que tout le monde parle, même dans nos pays, on parle d'une crise internationale. αγαπητοί, με αυτή την κρίση που μιλάει όλος ο κόσμος και στην πατρίδα μου μιλάνε για μια κρίση που είναι παγκόσμια. Les cœurs des enfants de Dieu Οι καρδιές των παιδιών του Θεού
n'est plus en sécurité. Δεν είναι πια ασφαλής. Et surtout, nous allons dans des pays pauvres. Και σίγουρα ότι όταν πάμε στις φτώχεια, Ou dans στις des χώρες pays où il n'y a pas encore la vraie ή démocratie. σε χώρες που δεν υπάρχει ακόμα δημοκρατία, Vous allez remarquer que cette crise se fasse voir dans la vie du peuple. θα δείτε ότι αυτή η κρίση φέρεται στα μάτια του λαού. Il y a des couples père-mère avec des enfants, Υπάρχουν έτσι πατέρας, οικογένειες, πατέρα, μητέρα και τα mais παιδιά. le papa perd son travail par exemple. Ο πατέρας χάνει τη δουλειά του Et dans d'autres pays, και σε άλλες χώρες il n'y a même pas les services sociaux. δεν υπάρχει καν το social. Ces familles-là peuvent avoir 2 ou 3 enfants. Αυτές οι οικογένειες μπορούν να έχουν 2-3 Il παιδιά, est marié, είναι παντρεμένος, il loue un appartement. νοικιάζει ένα σπίτι. Mettez-vous maintenant à la place de ce papa. Να πάρετε λίγο τη θέση αυτού του J'ai πατέρα. perdu du travail. Έχω κάνει τη δουλειά μου. Comment je vais supporter ma famille? Πώς μπορώ εγώ να τα έχω την Comment je vais οικογένεια μου. payer les loyers? Πώς θα περάσω εγώ το Comment ενίκιο. est-ce que je vais faire ceci, Πώς cela? θα κάνω αυτό ή το άλλο. Il y a des jeunes parmi nous Υπάρχουν νέοι μεταξύ μας qui ont quitté peut-être l'Afrique που έχουν φύγει ίσως από την Αφρική avec des ambitions, des idées dans leur tête. με διάφορα στο κεφάλι Je τους. pars en Europe. Πάω στην Ευρώπη, Je vais faire ceci, θα cela. κάνω αυτό ή θα κάνω το Arrivé άλλο. en Europe, Όταν έχουν έρθει στην là, Ευρώπη, ils trouvent une autre réalité. βρίσκει άλλη Une κατάσταση εδώ. réalité qui met maintenant des doutes dans son cœur. Μια αλήθεια που βάλει αμφιβολία στην Une καρδιά réalité του. qui commence à troubler son cœur. Μια πραγματικότητα που αρχίζει και Lorsque ανησυχεί je την lis καρδιά ce του. passage, Όταν διάβαζα αυτό το κομμάτι, qu'est-ce que Christ devait exactement dire à ses disciples? τι έπρεπε ο Χριστός να πει ακριβώς στους μαθητές του. Que votre esprit ne se trouble point. Το πνεύμα σας να μην ανησυχεί. Amen. Amen, le peuple. Vous allez remarquer qu'aujourd'hui, Θα δείτε ότι σήμερα, depuis le vendredi que je suis venu, από την Παρασκευή που έχω έρθει, même aujourd'hui, j'avais un autre message. και σήμερα είχα άλλο μήνυμα. J'avais un autre message à prêcher à l'église. Είχα άλλο μήνυμα να φέρω στην εκκλησία. La nuit vers 2h du matin, Το βράδυ κατά τις 2 j'ai prié, arrivé vers 4h30. έκανα προσευχή μέχρι 4:30. Le Seigneur m'envoie, prends ta Bible. Ο Κύριος με στέλνει και λέει πάρε το Il me βιβλίο donne σου ce verset. και μου δίνει αυτό το κομμάτι. Il dit, mon serviteur, tu parleras de ce verset. Και λέει δούλο μου θα μιλήσεις πάνω σε αυτό το θέμα. Bien-aimé, nous sommes là comme nous sommes assis. Αγαπητέ, είμαστε εδώ όπως καθόμαστε. Nos cœurs sont troublés. Οι καρδιές μας ανησυχούν. Nos cœurs sont troublés Οι καρδιές μας ανησυχούν. par rapport à la réalité qui se trouve ici en Grèce. Σύμφωνα με την πραγματικότητα που υπάρχει εδώ στην Ελλάδα. Par rapport à cette crise internationale. Σύμφωνα με την παγκόσμια κρίση. Les gens voient que leur vie est finie. Οι άνθρωποι βλέπουν ότι οι ζωές τους σταματάει. La réalité qu'il a trouvée ici, ce n'est pas ce qu'il croyait dans sa Η vie. πραγματικότητα που έχει βρει εδώ δεν είναι αυτό που περίμενε στη ζωή C'est του. la même chose comme les disciples de Christ. Είναι το ίδιο με τους μαθητές του Χριστού. Bien-aimé, les disciples avaient abandonné leur famille pour suivre Jésus. Αγαπητοί, οι μαθητές είχαν αφήσει τις οικογένειες του για να ακολουθούσαν τον Ιησού. Ils avaient abandonné leur travail pour suivre Jésus. Είχαν αφήσει τις δουλειές τους για να ακολουθήσουν τον Ιησού. Parce qu'ils avaient des estimes, l'espoir en Christ. Επειδή είχαν ελπίδα στον Χριστό. Mais arrivé un jour, Αλλά μία μέρα, comme Jésus, il était Dieu, έτσι όπως ο Ιησούς ήταν Θεός, il savait que Judas va le livrer. ήξερε ότι ο Ιούδας θα το πουλήσει. Jésus commence maintenant à voir les inquiétudes dans leur Ο cœur, Ιησούς αρχίζει και βλέπει τώρα ανησυχίες στις dans leur καρδιές τους, esprit. μέσα στο πνεύμα τους. Maintenant, pour les fortifier, Άρα για να τους εμφαρίνει, il leur dit ceci, τους λέει το εξής: que votre esprit ne se trouble point. το πνεύμα σας να μην ανησυχεί. Pourquoi Christ n'a pas parlé des yeux, Γιατί ο Χριστός δεν μίλησε τα μάτια, n'a pas dit que votre tête ne se trouble γιατί point, δεν μίλησε το κεφάλι τους, mais il parle seulement de l'esprit ou du cœur. αλλά μιλάει μόνο για το πνεύμα και την καρδιά. Bien aimé, parce que s'il parlait de la tête, Αγαπητοί, επειδή αν μίλαγε για το l'homme κεφάλι, peut devenir fou, ο άνθρωπος μπορεί να τρελαθεί, mais il peut avoir un traitement auprès de médecin et il devient normal. αλλά μπορεί να έχει θεραπεία από τους γιατρούς και να Mais γυρίσει κανονικά. l'esprit, c'est un domaine réservé à l'humain. Αλλά το πνεύμα είναι κάτι που του ανήκει μόνο L'esprit, εκείνο. c'est un domaine réservé à seul Dieu. Είναι κάτι που ανήκει μόνο στο Θεό. Et ton esprit, c'est la porte qui amène aussi le péché. Και το πνεύμα σου είναι η πόρτα που φέρνει αμαρτία. Vous savez, lorsque une personne est troublée par son esprit, Ξέρετε, όταν ο άνθρωπος ανησυχεί ή μπερδεύεται με το πνεύμα la του, personne n'a plus la maîtrise de son corps ou de sa vie. δεν μπορεί πια να συγκρατήσει το σώμα του ή τη ζωή του. C'est à ce moment-là le diable profite Εκεί τη
στιγμή ο διάβολος το εκμεταλλεύεται. Il va remarquer le désespoir qui est dans ta vie déjà. Επειδή θα δει ότι δεν έχει πια ελπίδα στη ζωή Il του. va voir que tu n'es plus sûr de toi. Θα δει ότι δεν είσαι πια σίγουρος για τον εαυτό Tu σου. ne sais pas quoi faire. Δεν ξέρεις πια τι να κάνεις. Et le diable profite pour maintenant te donner d'autres chemins à faire. Και ο διάβολος το εκμεταλλεύεται και σου δίνει άλλους δρόμους να ακολουθήσεις. Vous allez remarquer, Θα δείτε ότι même d'autres soi-disant serviteurs de Dieu, και οι άλλοι δούλοι του Θεού, en Afrique, il était serviteur de στην Dieu, Αφρική ήταν δούλος του Θεού, mais quand il traverse des situations difficiles, όταν περνάει δυσκολίες, lorsque son cœur sera troublé όταν η καρδιά του par ταράζεται, rapport à la situation qu'il est en σύμφωνα με train de την κατάσταση vivre, που ζει, cet homme risque même d'abandonner la voie du Seigneur. αυτός μπορεί να αφήσει κιόλας τον τρόπο του Θεού. Tout simplement à cause de la réalité qu'il est en train de vivre. Μόνο για την πραγματικότητα που ζει. Mais bien aimé dans le Seigneur, Αγαπητές στο Θεό, je vous prêche aujourd'hui un Jésus σας κάνω κήρυγμα σήμερα ένα Ιησού, qui a une capacité illimitée. που έχει δυνατότητα χωρίς Le όρους. Jésus que je vous prêche Ο aujourd'hui, Ιησούς που σας κάνω κήρυγμα c'est σήμερα, un Jésus qui dépasse les degrés de tes prières. είναι ο Ιησούς που ξεπερνάει το Le επίπεδο της Jésus que je προσευχής vous σου. prêche Ο aujourd'hui, Ιησούς που σας κάνω κήρυγμα σήμερα, c'est un Jésus qui n'a pas de frontières. είναι ο Ιησούς που δεν έχει σύνορα. Lorsque toi tu fais ta prière Όταν εσύ κάνεις την προσευχή σου, pour demander à να Jésus, ζητήσεις στο Ιησού, Seigneur, je n'ai pas de pantalon. Κύριε δεν έχω παντελόνι. Jésus ne te donnera pas seulement un Δεν θα σου pantalon, δώσει ένα παντελόνι μόνο. il peut te faire toi devenir Μπορεί να σε κάνει εσύ quelqu'un qui habille d'autres personnes. να γίνεις Parce να qu'il τους άλλους. dépasse les degrés de tes Επειδή prières. ξεπερνάει τις προσευχές σου. Je ne vous prêche pas Simon Kimbangu. Δεν σας κάνω κήρυγμα το Je Σιμών ne vous Κιμπάγου. prêche pas Δεν Mahomet. σας κάνω κήρυγμα το Μαομέ. Je vous prêche celui qui a livré sa vie à cause de toi. Toi et moi, nous étions des voleurs de terrain. Εσύ και εγώ ήμασταν κλέφτη. Mais ton père Αλλά ο πατέρας του a pris tes péchés à moi πήρε τις αμαρτίες et σου mes péchés. και τις αμαρτίες σου Il a mis sur Jésus-Christ. τα έβαλε πάνω στο Ιησού Afin Χριστό. que toi et moi, Για εσύ και nous εμένα puissions avoir να έχουμε la vie en abondance. τη ζωή και την Et έχουμε je πάνω. crois que le peuple de Dieu devrait dire Εμείς Amen. δεν Bien-aimé, αγαπητέ, je sais à qui j'ai affaire. ξέρω σε ποιον έχω να κάνω. C'est Jésus. Αυτός ο Ιησούς. Il aime, Αν του αρέσει, la Bible déclare, ο Κύριος λέει, il amène à l'existence des choses qui n'existent pas. φέρνει να πάρει αυτά που δεν υπάρχουν. Donc il aime des cas pareils. Δηλαδή του αρέσουν τέτοιες Des cas καταστάσεις. où l'homme est désespéré, Εκεί που ο άνθρωπος δεν έχει πια il n'y ελπίδα, a plus de solution. δεν υπάρχει πια λύση. Maintenant c'est Jésus qui va intervenir. Τώρα ο Ιησούς θα έρθει. Il n'intervient pas pour venir te consoler. Δεν έρχεται για να σε Lui, ενθαρρύνει. il n'intervient pas pour te consoler, Δεν έρχεται να σε βοηθήσει. mais il vient pour donner la solution. Αλλά έρχεται να δώσει λύση. Parce que quand on console quelqu'un, Γιατί όταν έρχεσαι και βοηθάς c'est κάποιον, pour chercher un peu à dire, ma sœur, tu vois, ton père est mort, on ne peut rien faire, tout le monde, un jour nous mourrons. είναι επίσης αδερφή που ξέρεις ότι ο πατέρας σου πέφανε, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Αλλά μια μέρα όλοι πρέπει να πεθάνουν. Je me rappelle de ce Jésus encore. Θυμάμαι ακόμα αυτό το Ιησού. Il avait un ami qu'il aimait beaucoup. Είχε ένα φίλο που το αγαπούσε Et πάρα la Bible πολύ. l'appelle au nom de Που Lazare. είναι λέω ότι λεγόταν Λαζάρ. Jésus partait manger chez la sœur de Lazare, Marie et Marthe. Ο Ιησούς πήγαινε στην αδέλφια του Ils Λαζάρ, Μάρη και étaient Μάρθα για να ensemble τρώει comme une μαζί. famille. Ήταν μαζί σαν Et οικογένεια. chaque fois Jésus mangeait dans cette famille. Και κάθε φορά ο Ιησούς έτρωγε σε αυτή την Un οικογένεια. jour Jésus était loin de cette famille. Μια μέρα ο Ιησούς ήταν μακριά από Lazare αυτή qui την était son οικογένεια. meilleur ami. Και αυτός που ήταν ο Comme καλύτερος la του Bible φίλου. déclare, toi et moi nous sommes des amis de Christ. Έτσι όπως λέει η γλώσσα ότι εσύ και εγώ είμαστε φίλοι. Lazare est tombé malade. Και ο Λαζάρ αγώστησε. Lazare est tombé malade. Ο Λαζάρ αγώστησε. Les frères et les sœurs de Lazare, Την αδέλφια του Λαζάρ il n'y a pas de problème. ήταν ότι δεν υπάρχει Parce que πρόβλημα. l'ami de Lazare, c'est Jésus. Επειδή ο φίλος του C'est Λαζάρ Jésus qui είναι ο guérit Ιησούς. les gens ici à Galilée. Αυτό ο Ιησούς που À θεραπεύει κόσμο εδώ Jérusalem, στην il fait Γαλιλαία. des Στη miracles. Ιερουσαλήμ κάνει Nous φάσματα. savons que Lazare, il n'y a pas de problème. Ξέρουμε ότι Λαζάρ δεν υπάρχει Si nous πρόβλημα. envoyons une lettre à son ami, Άμα στέλνουμε γράμμα στο φίλο son του, ami dira seulement un mot θα πει μόνο μία λέξη et Lazare sera guéri. και αυτός θα ιατρευτεί. Ils envoient une lettre à Στέλνουν ένα Lazare, γράμμα στο à Λαζάρ, Jésus plutôt. στο Ιησού. Jésus lit la lettre Ο Ιησούς διαβάζει το que γράμμα. Marie et Marthe avaient écrit. Αυτό που είχαν γράψει η Μαρία και η Très Μάρθα, cher Jésus, ότι Κύριε Ιησού, nous voulons seulement t'informer θέλουμε μόνο να σε ενημερώσουμε et depuis le lundi passé, ότι από την περασμένη ton Δευτέρα ami Lazare ο καλύτερος σου φίλος ο est Λάζαρος malade.
Kurama. Marie, calmez-vous. Maria Marthe, iremise. calme-toi. Martha iremise. Cette maladie n'amènera pas Lazare à la mort. Aftia deve fazer Lorsqu'ils ont reçu la réponse de Jésus, comme ils croyaient déjà en Christ, ils étaient calmes. Ils savaient que rien ne va se passer. Lazare sera guéri. Mais bien aimé, depuis qu'ils avaient reçu la réponse de Christ, à ce moment-là, le cas de Lazare commençait encore à s'empirer. Le cas de Lazare commençait à s'empirer. Lazare qui mangeait, il ne mangeait plus. Lazare qui partait faire ses besoins seuls, il ne pouvait plus les faire. Les inquiétudes se sont encore ajoutées. Ils ont dit, mais qu'est-ce que cet homme nous dit? Ils ont dit que cette maladie n'amènera pas Lazare à la mort. Mais regarde, le cas de notre frère commence encore à s'empirer. Notre frère qu'on parlait avec lui, maintenant il ne parle pas. Mais est-ce que c'est Jésus réellement, il est Dieu? Est-ce que réellement il est ce Jésus comme on dit? Le cœur de Marthe était encore troublé. Le cœur de Marthe et Marie étaient troublés par rapport à la situation. Quelques jours après, Jésus qui avait dit que la maladie n'amènera pas Lazare à la mort, Lazare, physiquement, il était mort. Quelle confusion! Il croyait en Jésus. Peut-être toi, avant de quitter l'Afrique, tu avais fait des jeûnes et prières. Ton pasteur avait prophétisé pour ton voyage. Les gens de l'église avaient parlé de toi. Mais quand tu es arrivé maintenant sur le terrain, il y a une autre réalité. Tu commences à douter même aux prières faites en Afrique. Tu commences à douter même aux prophéties prononcées en Afrique. Ils envoient encore le message. Maintenant, tu nous as confirmé que tu es menteur, Jésus. Toi, tu nous avais dit que notre frère ne mourra pas. Et maintenant, il est mort. Ça ne sert même à rien que tu viennes. Mais bien aimé, Jésus reçoit la lettre aujourd'hui. Au lieu de venir même le même jour, il reste calme là où il est dort tranquillement. Premier jour, deuxième jour, troisième jour. Selon la loi juive, on dit que fini. On croyait même le premier jour, Jésus pouvait intervenir. Là, il respire encore. Il prend Lazare et part l'enterrer. Vous savez, chez les Juifs, avant d'enterrer quelqu'un, on voit les bandits partout. On prend Lazare, on lui met aussi dans le tombeau, on clôt le tombeau, qu'il rentre à la maison, le deuil est fini de Lazare. Quelques jours après, l'homme de Galilée, celui que la Bible appelle la vie, il dit, je suis la vie, l'homme de Galilée était là, il dit ceci, où l'avez-vous mis? Marthe et Marie commencent à chercher des explications. Jésus n'a pas besoin des explications de connaître. Pourquoi ça ne marche pas? Pourquoi ça? Je n'ai pas besoin. Cet après-midi, je n'ai pas besoin des explications de ta vie. Le Saint-Esprit va me souffler. Et nous allons vivre la démonstration de la puissance du Seigneur. Mais je connais ce Dieu que je sais. Je n'ai pas commencé à servir ce Dieu aujourd'hui. Je sais ce qu'il est capable de faire. Je sais ce que Dieu est capable de faire. Jésus dit, où l'avez-vous mis? Il sent déjà. Ce n'est pas la question que je vous ai posée, Marie. La l'onction était maintenant sur Christ. La l'onction de Créateur était sur Christ. La l'onction était sur Christ. Il dit, arrête Marthe, arrête Marie. Où l'avez-vous mis? Seigneur, il sent, je m'en fous. Qu'il sent qu'il est décomposé. Montre-moi où l'avez-vous mis.
Δεν με νοιάζει να μυρίζει ή όχι, δείξτε μου πού τον έχετε βάλει. Bien-aimé, Αγαπητέ, rien n'est encore perdu dans ta vie. τίποτα δεν έχει χαθεί ακόμα στη ζωή Rien σου. n'est perdu dans ta vie. Τίποτα δεν έχει χαθεί ακόμα Je στη sais ζωή que σου. l'entourage Ξέρω ότι est το là περιβάλλον pour te chercher à troubler ton cœur. είναι εκεί να μπερδεύει την καρδιά L'entourage σου. parle trop. Το Il περιβάλλον μιλάει cherche à πολύ, troubler ton cœur. ψάχνει να νηστικεί την Que καρδιά ton σου. cœur ne se trouble point. Que ton cœur ne se trouble Η καρδιά σου point. να μην νηστεί καθόλου. Croyez en Jésus et croyez en Να Dieu. πιστεύεις στο Ιησού και Il στον est Θεό. le Dieu des exploits. Είναι ο Θεός που κάνει Il est le Dieu πράγματα. des exploits. Είναι ο Θεός που κάνει La πράγματα. Bible déclare, Κύριος λέει το εξής. là où il limite nos entendements, Εκεί που c'est là où τελειώνει το commence le Εκεί travail. Je Αγαπητέ, connais des gens qu'on a menés à la mort qui étaient déjà morts. γνωρίζω τον που Mais είναι quand on που είναι cite ήδη le nom de νεκροί. Jésus, Όταν λέει το όνομα του il Ιησού, s'appelle la résurrection. λέγεται Il Ανάσταση. s'appelle la Ο résurrection. Ιησούς λέγεται Ανάσταση. Amen. Il s'appelle la résurrection. Λέγεται Ανάσταση. Jésus est arrivé devant Lazare. Ο Ιησούς μπροστά από τον Λάζαρο Il était rempli de la puissance du Saint-Esprit. ήταν γεμισμένο από το Rempli de πνεύμα. l'onction du Saint-Esprit. Γεμάτο από το Il κρίσμα του dit Θεού. Lazare sort. Και λέει Λάζαρος βγες. Lazare sort. Λάζαρε La βγες. Bible déclare. Η Βίβλος λέει Lazare était sorti. Αμέν. Les Ο corps Λάζαρος είχε βγει. déchiquetés. Les corps de Lazare qui étaient déchiquetés Το στόμα του που είχε καταστραφεί commencent à se réunir tous ensemble. αρχίζει και La γυρίζει tête μαζί. revient à sa Το place. κεφάλι γυρίζει Le όπως ciel είναι. revient à Τα la μάτια place. γυρνάνε. Tout revient à la place. Πάντα γυρνάει στη θέση Lazare του. devient encore l'homme. Ο Et Λάζαρος il γίνεται se σαν mit άνθρωπο debout. και σηκώνεται. Parce que c'est lui qui avait créé Lazare. Επειδή αυτός είχε φτιάξει τον Λάζαρο. C'est Dieu qui t'avait créé. Ο Θεός είχε φτιάξει εσύ. Ce n'est pas celui qui te dit Δεν il τα t'a δώσει créé, σου mais λέει, c'est Dieu. αλλά ο Θεός Comme είχε je vous φτιάξει. avais dit hier, Έτσι όπως σας είχα πει laisse χθες, tes ennemis parler de toi. άσκησε τους φρούσεις να Laisse μιλάνε les για moquer σένα. continuer à se moquer de toi. Ας αυτοί να σε Rappelle-toi une κοροϊδεύουν. chose que un jour l'Éternel se souviendra de toi. Μια μέρα ο Θεός θα Laisse les θυμηθεί. moqueurs continuer à se moquer. Ας τους άλλους να σε κοροϊδεύουν. N'entre pas dans ces discussions. Μην πεις εσύ σε... Et on le dit Ninyango, Τι λες, laisse-les parler. ας τους να μιλάνε. Toi continuer à servir ce Εσύ Dieu. συνέχισε να δουλεύεις για τον Continue Θεό. à adorer ce Συνέχισε να Dieu. το λατρεύεις. Continue à adorer ce Συνέχισε να το Dieu. λατρεύεις. Mais un Αλλά jour, μία μέρα, un jour, μία μέρα, l'Éternel ο Κύριος se souviendra de toi. Tu veux dire Amen. Je n'ai rien à vous flatter. αγαπητοί, δεν έχω τίποτα να σας Ne crois pas que je πω. vous dis des choses pour vous flatter. Non. Δεν σας λέω πράγματα για να σας καλοπιάσω, Mais je vous parle de la puissance de ce αλλά σας Jésus. μιλάω δύναμη του Ιησού. Je vous parle de la puissance de ce Jésus. Σας μιλάω δύναμη αυτού του Ιησού. Moi, je l'ai vécu de Εγώ το έχω ζήσει, αγαπητέ. Je l'ai vécu, moi qui vous parle. Το έχω ζήσει εγώ που σας Je suis μιλάω. arrivé en Suisse en 1992. Είχα φτάσει στην 3 Ελβετία από ans το plus tard, j'étais 1992. tombé gravement malade. 3 χρόνια μετά ήμουν 3 ans άρρωστος. vers 95, Κάπου στο j'étais 95 tombé gravement malade. ήμουν άρρωστος. J'étais dans le coma pendant 3 mois. Ήμουν σε κόμμα για 3 J'étais μήνες. mourant. Ήμουν σχεδόν Le νεκρός. médecin avait dit que c'était fini. Οι γιατροί είχαν πει ότι Les gens τελειώσανε. commençaient à donner toutes sortes de maladies. Οι άντρες παθήσανε και λέγανε D'autres disaient διάφορα. qu'il a le sida. Οι άλλοι λέγανε ότι έχω Vous το savez, dans AIDS. notre communauté noire africaine, Ξέρετε σε εμάς τους Αφρικάνους, si tu es malade, όταν είστε άρρωστος, c'est comme s'il y a une seule maladie qui amène à la mort, c'est le είναι σαν να sida. υπάρχει μόνο μια όρτα που στέλνει στο φάνατο Les gens disaient το oh, AIDS. il va mourir là, le Οι άντρες sida. λέγανε ότι θα πεθάνει. J'étais resté avec 33 kilos. Είχα μείνει με 33 κιλά. 33 kilos. 33 κιλά. Mais même un jour, Αγαπητέ, μία μέρα, comme l'église priait pour moi, έτσι όπως η Εκκλησία έκανε προσευχή για quand μένα, Jean était dans la prison, όταν ο Ιωάννης ήταν στη φυλακή, Jean était dans la ο prison, Ιωάννης στη φυλακή, l'église priait pour η Jean. Εκκλησία έκανε προσευχή το Ιωάννη. Mais la Bible ne dit pas comment est-ce que Jean était sorti. Αλλά ποιος λέει πώς ο Ιωάννη είχε Même βγει s'il y avait des gens qui étaient encerclés Jean. και να υπήρχαν άτομα που ήταν Les γύρω gens γύρω από qui τον Ιωάννη, contrôlaient Jean, αυτοί που ελέγξαν ils την étaient κατάσταση, enchaînés comme ήταν ça. με αλυσίδες, Mais les gens qui priaient, αλλά αυτοί που έκαναν on προσευχή, écoutait quelqu'un qui toquait sur la porte.
intelligent. Αλλά δεν ήταν σαν ο Ιωάννη, ήταν ο Ιωάννης τα αλήθεια. Pierre plutôt. Ο Πέτρος. Moi, j'étais malade, mourant, mes bien-aimés. Εγώ ήμουν άρρωστος, σχεδόν νεκρός. Mourant. Σχεδόν νεκρός, αγαπητοί. Un homme de Dieu, c'était un Suisse, un blanc. Ένας δούλος του Θεού, ένα λευκός, Et il venait dire à ma femme, ήρθε να πει στη γυναίκα μου, Maman Rose, μαμά Ροζ, nous allons prendre les frères qui sortent de l'hôpital. θα πάρουμε τον αδελφό από το νοσοκομείο. Maman Rose dit, à cet état-là, Μαμά Ροζ λέει σε αυτή την κατάσταση, moi je ne peux rien faire. εγώ δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Et à ce moment-là, on était des jeunes mariés. Και εκείνη την περίοδο Moi, μόλις j'avais παντρευτήκα. 25 ans, elle avait 6, 20 ou 19 ans. Εγώ ήμουνα 26 και αυτή ήταν, δεν ξέρω, 20 Elle dit, 19. qu'est-ce que je dois faire? Και λέει τι πρέπει να κάνω. Mais comme c'était venu du Saint-Esprit, Αλλά επειδή είχε έρθει το elle έργο του était Πνεύματος, convaincue de ça. είχε πει ότι είχε πιστεί από αυτό, Elle est allée dire au médecin, πήγε να πει στους γιατρούς, donnez-moi mon mari que je rentre avec lui à la maison. δώστε τον άντρα μου να το πάρω σπίτι. Les médecins disent quoi? Και οι γιατροί είπανε τι, Ton mari, on ne sait pas s'il va mourir dans 30 ou ο 40 άνθρωπος δεν ξέρω αν θα πεθάνει τώρα, Il est dans le coma. είναι σε κόμμα. Mais qu'est-ce que tu vas aller faire avec quelqu'un qui est presque mourant? Τι θα πας να κάνεις με κάποιος που πεθαίνει ήδη. Maman, ce qu'il leur dit, Η μαμά μου τους λέει, même à l'hôpital, il va mourir, même à la maison, il va mourir. και στο νοσοκομείο θα πεθάνει και στο σπίτι Donnez-moi θα mon πεθάνει. mari, je rentre avec lui. Δώστε μου τον άντρα μου να φύγω μαζί του. Bien aimé, si tu venais à cet endroit, tu vas trouver ma chambre, c'était comme une chambre de l'hôpital. Αυτό το σπίτι που το δωμάτιο ήταν σαν το δωμάτιο του νοσοκομείου. On avait amené les lits de l'hôpital, les trucs qu'on met, tout ça, tous les trucs de l'hôpital, on a amené dans la chambre. Tout ce qui était dans la chambre, on a mis dehors. La chambre était transformée comme une chambre de l'hôpital. Είχανε φέρει τα πάντα από το νοσοκομείο, δηλαδή το δωμάτιο μου είχε γίνει σαν το δωμάτιο του νοσοκομείου. On avait fait signer à maman de Rose des lettres. Της είχανε βάλει να υπογράψει γράμματα. Qui prenne ses responsabilités. Si je mourais, c'est pas le médecin, c'est elle. Elle a signé. Το να πάρει ευθύνη. Αν πεθάνω εγώ, δεν είναι οι γιατροί, είναι αυτή. Convaincue de la puissance du Saint-Esprit. Δηλαδή είχε σιγουριά από το Άγιο Πνεύματος. Les problèmes ne dépendent pas de moi qui prêche la parole, Το πρόβλημα δεν είναι από μένα που κάνω mais κίνημα le το λόγο. problème dépend de toi Το seul. πρόβλημα εξαρτάται από εσύ. Si tu crois à la puissance de la parole, Αν πιστεύεις στη δύναμη του si λόγου, tu as la foi, αν έχεις πίστη, si tu as cette foi qui donne une assurance, αν έχεις αυτή την πίστη που δίνει cette ασφάλεια, foi qui change les choses, αυτή η πίστη που αλλάζει πράγματα, et tu verras ta vie transformée. θα δεις τη ζωή σου να αλλάξει. Amen, amen. À cet état-là, mon épouse pouvait aussi douter. Σε αυτήν την κατάσταση η γυναίκα μου μπορούσε επίσης να Parce αμφιβάλλει. que si elle m'avait laissé à l'hôpital, Επειδή αν με είχε αφήσει στο je νοσοκομείο, ne serais pas aujourd'hui en train de prêcher la δεν θα parole. ήμουν σήμερα εδώ να κάνω κήρυγμα του λόγου. Mais quand elle avait insisté auprès de Suisse, Όταν είχε επιμένει δίπλα από τον Ελληνικός, λέει δώσε τον άντρα μου να πάω μαζί του στο et σπίτι. maintenant à la maison, Και τώρα στο σπίτι, chaque fois à l'église, là on avait déjà commencé l'église, il y avait des gens qui venaient, qui priaient, qui rentraient, des gens qui venaient, qui priaient, qui rentraient. Chaque fois il y avait des prières, des prières, des prières. κάθε φορά επειδή εκεί είχαμε ξεκινήσει ήδη την εκκλησία, οι άνθρωποι αγχόντουσαν κάθε μέρα να κάνουν προσευχές στο σπίτι μου. Jusqu'à ce que l'Éternel s'est souvenu de moi. Μέχρι που ο Θεός με θυμήθηκε. L'Éternel a dit, mais cette personne, j'ai encore du travail à faire avec lui. Και ο Κύριος είπε αυτός ο Le άνθρωπος εγώ έχω diable, je δουλειά μαζί l'avais του. permis de ne pas, tu peux faire tout avec lui, Ο Θεός λέει ότι στον διάβολο ότι εγώ στο είχα επιτρέψει να κάνεις τα πάντα μαζί mais του. je ne t'autorise pas de toucher son âme. Αλλά δεν σου επιτρέπω να αγγίξεις την ψυχή του. Et à ce moment-là, quand l'Éternel s'est souvenu de moi, Εκείνη τη στιγμή όταν ο Θεός με θυμήθηκε, il y aura quelque chose maintenant qui s'ouvre dans ma vie. θα υπάρχει κάτι που θα ανοίξει στη ζωή μου. Bien, mais si l'Éternel se souvient de toi, Αγαπητέ, αν ο Θεός σε θυμηθεί, quelque chose s'ouvrira dans ta vie. κάτι θα ανοίξει στη ζωή σου. Si l'Éternel se souvient de toi, Αν ο Θεός σε θυμηθεί, quelque chose se s'ouvrira dans ta vie. κάτι θα ανοίξει στη ζωή Les σου. gens seront même étonnés Οι άνθρωποι θα μείνουν έκπληκτοι de voir la façon dont l'Éternel va t'utiliser. να δουν τον τρόπο που θα σε χρησιμοποιήσει ο Θεός. Amen l'Église. Amen l'Église. Est-ce que nous croyons à la parole? Πιστεύετε τον λόγο. Est-ce que nous pouvons acclamer cette parole? Μπορείτε να ρωτήσετε τον λόγο. Que votre cœur ne se trouble point. Να μην ταράζετε η καρδιά σας. Dans la vie ici sur la terre, mes bien-aimés, Στη ζωή εδώ κάτω στη γη, αγαπητέ, nous vivons certaines incertitudes, certaines imprévus dans la vie. ζούμε ανασφάλειες στη ζωή και πράγματα που δεν περιμένουμε.
Toutes ces situations viennent comme un torrent attaquer nos vies. Όλες αυτές οι καταστάσεις έρχονται σαν κύμα για να πολεμήσουν τη ζωή μας. Tout simplement pour troubler notre cœur. Όλα αυτά είναι για να ταράσει την καρδιά μας. Je me suis posé la question hier. Αναρωτήθηκα χτες Pourquoi Jésus-Christ avait dit à ses disciples γιατί ο Ιησούς Χριστός είχε πει στους μαθητές του que votre cœur ne se trouble point. η καρδιά σας να μην ταράζεται. Quelle était l'intention de Christ en disant cela? Τι ήθελε να πει στα αλήθεια όταν το είπε? Bien-aimé, c'est dans le cœur qui repose tous nos désirs. Αγαπητοί, στην καρδιά υπάρχουν όλες οι ανάγκες μας. Vous savez, il y a des personnes qui n'ont pas, qui ont une seule main, qui vivent encore. Αγαπητοί, ξέρετε ότι υπάρχουν ανθρώπους που δεν έχουν δύο χέρια αλλά ζουν ακόμα. Il y a des personnes qui peuvent te trouver un œil, tu vas encore vivre. Μπορείς να ζήσεις και με ένα μάτι, On peut te couper un pied, tu vas vivre. με ένα πόδι, θα ζήσεις. Mais si on lève ton cœur, tu ne vivras pas. Αλλά αν βγάζουν την καρδιά σου δεν θα ζήσεις. C'est le cœur, la personne, le cœur c'est le centre de la vie d'une personne. Δηλαδή η καρδιά είναι το κέντρο της ζωής του ανθρώπου. Le cœur c'est le centre, c'est la porte qui amène à l'élévation ou qui amène à l'abaissement. Η καρδιά είναι αυτό που σε φέρνει να σε υψώνει ή σε κατεβάζει. Mais lorsque ton cœur est troublé, Όταν η καρδιά σου ταράζεται, tu vas commencer à voir tout en négativité. θα τα δεις όλα αρνητικά. Lorsque ton cœur est troublé, Όταν ταράζεται η καρδιά σου, ta vision ne sera plus grande, mais sa vision sera écourtée. ο τρόπος του που βλέπεις πράγματα θα είναι εδώ κοντινά. Seulement parce que ton cœur est troublé. Μόνο επειδή η καρδιά σου ταράζει, Tu commences à voir la vie en envers. αρχίζεις και βλέπεις τη ζωή ανάποδα. Que mon bien-aimé frère, Αγαπητέ αδερφέ, mon bien-aimé ma sœur, αγαπητέ αδερφή, que ton cœur ne se trouble point. η καρδιά σου να μην ταράζεται. Que ton cœur ne se trouble point. Η καρδιά σου να μην ταράζεται. Jésus-Christ connaissait ta vie avant même que tu sois formé dans le ventre de tes parents. Ο Ιησούς Χριστός γνώριζε τη ζωή σου πριν καν γεννηθείς. Σε είχε ήδη γνωρίσει. Peut-être pour nous, Ίσως για μας nous croyons que tu es un fruit de hasard. πιστεύουμε ότι ήρθες από το πουθενά, Mais pour Christ, tu n'es pas un fruit de hasard. αλλά για τον Χριστό όχι. La Bible dit qu'il t'avait déjà choisi Η Βίβλος λέει ότι σε είχε et ήδη qu'il t'avait επιλέξει, déjà prédestiné. σε είχε ήδη διαλέξει Et le projet qu'il a formé à ton égard, και τα σχέδια που έχει φτιάξει για σένα ce n'est pas le projet de malheur, δεν είναι σχέδια για mais να c'est le projet υποφέρεις. de bonheur. Είναι σχέδια για Christ ευτυχία. n'était pas créé pour que tu souffres, bien-aimé. Christ t'avait pas créé pour la souffrance. Ο Non, Χριστός δεν σε είχε φτιάξει για να υποφέρεις. t'as pas créé pour la souffrance. Δεν σε έφτιαξε να υποφέρεις. Que ton cœur ne se trouble Η point. καρδιά σου να μην ταράζεται. Que ton cœur ne se trouble point. Η καρδιά σου να μην Dis ταράζεται. à ton voisin, ma La soeur, piste mon frère, au que ton cœur diplano ne se trouble point. Αδελφέ, αδελφή, η καρδιά σου να μην ταράζεται. Dis encore que ton cœur ne se trouble point. Να το ξαναπείς, η καρδιά σου να μην ταράζεται. Amen. Amen. Que ton cœur ne se trouble point. Η καρδιά σου να μην ταράζεται. Comme je vous disais là, Έτσι όπως σας έλεγα, je savais que quand je vais venir ici en Grèce, à Athènes, ήξερα ότι όταν θα έρθω εδώ στην j'ai Ελλάδα, trouvé un peuple abattu. βρήκα ένα λαό J'ai trouvé απογοητευμένο. un peuple désespéré. Βρήκα λαό απογοητευμένο. Un peuple lequel est troublé. Ένας λαός που η καρδιά του ανησυχεί. Un peuple qui ne croit plus en lui-même. Ένας λαός που δεν πιστεύει πια στον εαυτό του. Des intellectuels qui sont confondus dans la masse. Αυτοί που έχουν σπουδάσει πάρα πολύ και Tout είναι simplement parce que Qu'est-ce leur que- cœur est troublé. μόνο επειδή η καρδιά τους ανησυχεί. Tout ce que nous sommes en train de vivre, Όλα αυτά που ζούμε, toutes les situations que nous sommes en train de vivre, όλες τις καταστάσεις που ζούμε, ce sont la réalité de la Grèce. είναι η πραγματικότητα της Ελλάδας. Mais ce n'est pas la vérité. Αλλά δεν είναι αλήθεια. La vérité, c'est Jésus-Christ. Η αλήθεια είναι ο Ιησούς Χριστός. La vérité, c'est Jésus-Christ. Η αλήθεια είναι ο Ιησούς Χριστός. Nous ne faisons pas des slogans seulement comme Mon Père, Alléluia. Oui, mais nous parlons de quelqu'un qui est capable de changer ta vie. Εμείς δεν κάνουμε μόνο, Je ne vous dis pas des slogans de un Père, non. εμείς δεν λέμε μόνο πράγματα να πούμε, αλλά μιλάμε για τον Ιησού Χριστό. Je sais ce que Jésus est capable de faire. Ξέρω τι μπορεί να κάνει ο Ιησούς. Bien-aimé,
Lorsqu'un cœur est troublé, Όταν μια καρδία ταράζεται, c'est difficile à ce cœur-là d'adorer son Dieu. είναι δύσκολο αυτή την καρδία να λατρέψει το Θεό του. Lorsqu'un cœur est troublé, Όταν ταράζεται μια καρδιά, c'est difficile à ce cœur-là είναι d'apporter δύσκολο σε sa αυτή την dîme. καρδιά να φέρει το 1/10. Le diable trouble ton cœur Ο διάβολος ταράζει την καρδιά σου, au point de te dire dans tes oreilles, μέχρι που να σου πει στα αυτιά σου il parle dans ton cœur, και μιλάει στην καρδιά σου, tu es en train de souffrir ici en Grèce. υποφέρεις εδώ στην Ελλάδα, Tu n'as pas l'argent, δεν έχεις λεφτά, le peu que tu as. το λίγο που έχεις, Pourquoi tu dois encore donner à γιατί l'église? πρέπει να το φέρεις πάλι στην εκκλησία, Pourquoi tu dois payer ta γιατί dîme? πρέπει να πληρώσεις το 1/10 σου, Pourquoi tu dois donner les γιατί offrandes? πρέπει να δώσεις τη συνεισφορά σου. Même si tu gagnes 20 euros, Αγαπητέ, και να κερδίσεις 20 ευρώ, obéis comme Zacharie avait obéi entier. Il était juste. να υπακούσεις έτσι όπως είχε υπακούσει ο Apporte ta Ζακαρίας, dîme. να φέρεις το 1/10 C'est à σου. ce moment-là l'éternel, Εκεί τη στιγμή ο le Κύριος recluse des cieux, θα ανοίξει τον la ουρανό, pluie de l'Occident et de l'Orient. η βροχή από νότια και από βόρεια θα πέφτουν στη ζωή σου. Amen. Quel que soit le peu que tu as, Ναι μεν το λίγο που έχεις, quel que soit le peu que tu as, ναι μεν το λίγο που έχεις, apporte ta dîme. φέρε το 1/10 σου. Si par mois tu gagnes 30 euros, Αν το μήνα κερδίσεις εσύ 30 tu ευρώ, gagnes 90 euros, κερδίσεις 90 ευρώ, amenez 9 euros. Parce que les Fais familles ne les diront 9 euros. pas, ça c'est ta dîme, c'est correct devant Dieu. επειδή ο πάστος δεν θα σου πει τίποτα, αυτό είναι σωστό μπροστά από το Θεό. Mais si tu ne parviens pas à donner 9 euros, Αλλά άμα δεν μπορείς να δώσεις 9 ευρώ, le jour où tu vas aller en France, moi je sais que tu pars en France την déjà. ημέρα που θα πας στην Γαλλία, επειδή ξέρω ότι θα πας στην Γαλλία, Lorsque tu vas commencer à gagner 4000 euros, όταν θα αρχίσεις να κερδίζεις 4.000 ευρώ, ça sera pratiquement impossible d'apporter 400 euros à l'église. θα είναι σχεδόν αδύνατο να φέρεις 400 ευρώ στην εκκλησία. Parce qu'avec les 9 euros, tu ne parviens pas à Επειδή donner. τα 9 δεν μπορείς να τα φέρεις στην Mais εκκλησία, lorsque tu vas commencer à gagner 4000, όταν θα κερδίσεις 4.000 ευρώ, 400 ça sera maintenant un grand montant. και 300 θα είναι πάρα πολλά για σένα. Obéissons à la parole de Να Dieu. υπακούσουμε το λόγο του Θεού, Soyons justes devant la parole de να είμαστε Dieu. δίκαιοι μπροστά από το C'est λόγο του à Θεού. ce moment-là, Εκείνη τη στιγμή vous allez maintenant vivre l'accomplissement de la promesse de θα Dieu. ζείτε την ολοκληρωτική υπόσχεση του Θεού. Amen l'église. Est-ce qu'on peut acclamer ce Jésus? Μπορούμε να χειροκροτήσουμε τον Θεό. Nulle part dans ma Bible est écrit, Πουθενά στη βίβλο μου είναι γραμμένο, lorsque vous vivez des difficultés, όταν ζείτε δυσκολίες, lorsque vous traversez όταν les vallées de la mort, όταν περνάτε στον δρόμο του θάνατου, que vous ne devrez pas apporter vos dîmes, δεν πρέπει να φέρετε que το vous 1/10 n'allez pas σας. apporter vos offrandes. Δεν πρέπει να φέρετε τη συνεισφορά σας. Dieu est souverain. Ο Θεός είναι παντοδύναμος. Il est souverain. Είναι παντοδύναμος. Il sait pourquoi tu es en train de traverser cette situation. Ξέρει γιατί πρέπει να αυτή την Mais κατάσταση. qu'est-ce que toi tu dois faire? Εσύ τι πρέπει να κάνεις? Obéir à la parole. Να υπακούσεις το λόγο του. Reste fidèle à cette parole. Να παραμείνεις πιστός σε αυτό το λόγο. Reste fidèle à la parole de Να Dieu. παραμείνεις πιστός στο λόγο του Θεού. Ce n'est pas le fait d'être troublé, Δεν είναι ότι επειδή ταράζεσαι, parce que comme je disais là, είναι όπως έλεγα, lorsqu'il a dit à ces gens, dit que vos cœurs ne se troublent point, όταν είπε σε αυτούς η καρδιά σας να μην ταράζεται, parce qu'il sait que lorsque le cœur de l'homme sera troublé, επειδή ξέρω ότι όταν ταράζεται η καρδιά του ανθρώπου, l'homme deviendra égoïste, ο άνθρωπος θα είναι εγωιστής. parce que son cœur est troublé. Επειδή η καρδιά του ταράζεται. Comme ton cœur est troublé, Έτσι όπως η καρδιά σου ταράζεται, les enfants de Dieu ne viendront plus pour adorer leur Dieu. τα παιδιά του Θεού δεν θα έρθουν και να λατρέψουν τον Κύριο του. Lorsque le cœur de l'homme est troublé, Όταν η καρδιά του ανθρώπου la ταράζεται, désobéissance s'installe dans nos cœurs. η μη υπακουή μπαίνει στις καρδιές μας. Tout simplement parce que ton cœur est troublé. Μόνο επειδή η καρδιά σου ταράζεται. Mais ce n'est pas ton cas, bien-aimé. Αλλά δεν είναι η κατάσταση του, η περίπτωση του Ce n'est pas ton cas, ma sœur, mon frère. Δεν είναι η περίπτωση δικιά σου. Hier, peut-être ton cœur était troublé. Χθες ίσως η καρδιά σου ταράζεται. Aujourd'hui, je redonne la joie dans ton cœur. Αλλά σήμερα ξαναδίνω χαρά στην καρδιά σου. Στο όνομα του Ιησού Χριστού της Ναζαρέτ. Je donne la joie dans ton cœur. Δίνω χαρά στην καρδιά Ne σου. te trouble point. Μην ανησυχείς. Crois en Jésus-Christ de Να Nazareth. πιστέψεις στο Ιησού Χριστού της Ναζαρέτ. Crois en Jésus de tout ton cœur Να πιστέψεις στο Ιησού με de όλη toute την ta καρδιά σου. force Με όλη την δύναμη et σου. de toute ta pensée. Και όλη η σκέψη σου. C'est ce Dieu. Être fidèle à ce Dieu. Να παραμείνεις πιστός σε αυτό το Θεό. Ce n'est pas les circonstances qui
peuvent nous empêcher à servir ce Dieu. Δεν είναι καταστάσεις που μπορούν να μας εμποδίσουν να μπορούμε να δουλέψουμε για τον Θεό. Amen l'église. Amen l'église. Qui avait créé la Turquie? Ποιος είχε φτιάξει την Τουρκία? C'est Dieu. Ο Θεός. Qui a créé la France? Ποιος έφτιαξε την Γαλλία? Qui a créé la Suisse? Ποιος έφτιαξε την Ελβετία? Le Congo, tous les mots qui nous a créés. Το Κονγκό, ποιος μας έχει φτιάξει? Est-ce que dans la parole de Dieu, Στο λόγο του Θεού, qui peut me donner un verset lorsque Dieu a créé l'humanité, il avait mis des frontières? όταν ο Θεός είχε φτιάξει τον κόσμο, είχε βάλει σύνορα. Dieu permettra à toi d'aller dans le pays où tu fais si tu continues à l'adorer et à rester fidèle à ce Dieu. Ο Θεός μας Et à ce έχει moment-là, la volonté de Dieu va se manifester dans ta vie. να πας εκεί που πρέπει να πας, όταν θα συνεχίσεις να το λατρέψεις και το φέρει το δικό του θα γίνει στη ζωή σου. Pourquoi nous les chrétiens nous commençons à faire des choses comme des païens? Γιατί εμείς οι χριστιανοί κάνουμε πράγματα σαν τους μη χριστιανούς. Nous changeons vite notre identité tout simplement parce que nos cœurs sont troublés. Αλλάζουμε έτσι γρήγορα την ταυτότητά μας επειδή μόνο οι καρδιές μας ταράζεται. Quelles que soient les difficultés, Ναι, μεν οι δυσκολίες. quels que soient les bons moments, Ναι, μεν καλή quelle que στιγμή. soit la maladie, Ναι, μεν η αρρώστια. quels que soient les manquements, Ναι, μεν η έλλειψη. même la nudité, Και χωρίς ρούχα reste fidèle à ce Dieu. να παραμείνεις πιστός σε αυτόν τον Θεό. Reste fidèle à ce Dieu. Να παραμείνεις πιστός σε αυτόν τον Θεό. Que ton cœur ne se trouble point. Η καρδιά σου να μην Que ταράζεται. ton cœur ne se trouble point. Η καρδιά σου να μην ταράζεται. Que ton cœur ne se trouble point. Η καρδιά σου να μην ταράζεται. L'Éternel Ο Κύριος se souvient de toi aujourd'hui. σε θυμάται σήμερα. Je ne dis pas demain, Δεν λέω αύριο, aujourd'hui. αλλά σήμερα. L'Éternel se souvient de toi Ο aujourd'hui. Κύριος σε Il va θυμάται se souvenir de σήμερα. toi Θα σε aujourd'hui. θυμηθεί σήμερα. Amen. On va se mettre debout, mes bien-aimés. Θα σηκωθούμε, αγαπητέ. Est-ce qu'on peut acclamer la parole de Dieu? Μπορούμε να γνωρίσουμε τον Λόγο του Θεού. Oh, Jésus. Tu vas fermer tes yeux, mets-toi debout, bien-aimé. Πατήσεις τα μάτια σου, θα σηκωθείς. Que ton cœur ne se trouble point. Η καρδιά σου να μην ταράζεται. Que ton cœur ne se trouble point, Η bien-aimé. καρδιά σου να μην ταράζεται, αγαπητέ. Mais quand je vous regarde, Όταν σας κοιτάω, vous apparaissez comme des gens désespérés. σας βλέπω σαν ανθρώπους που δεν έχουν πια ελπίδα. Lève-toi, prends courage. Σήκω, να πάρεις κουράγιο. Lève-toi, prends courage. Να πάρεις κουράγιο. Quand je parlais, le Saint-Esprit me souffle un petit passage que nous allons vite lire. Papa, tu prends ta Bible un peu. Όταν μίλαγα εδώ, μου ήρθε ένα εδάφιο τώρα που θα διαβάσω στα γρήγορα. Papa, tu me lis Jean 13. Θα διαβάσεις Ιωάννη 13, Ευαγγέλιο κατά Ιωάννη. Écoutons ce passage. Jean 13, verset 17. Ευαγγέλιο κατά Ιωάννη 13, 17. Jean 13, verset 17. Ιωάννη 13, 17. Jean 13, verset 17. On lit d'abord en grec. Εάν τα μάθατε αυτά, θα είστε μακάρι αν τα εφαρμόζετε κιόλας. Si vous savez cela, heureux êtes-vous pourvu que vous le fassiez. Amen. Amen. J'aime bien ma version. Cette version, je trouve un peu n'est pas claire. Μου αρέσει πολύ αυτό που λέει. Écoutez ma version. Si vous savez ces choses, vous êtes heureux, pourvu que vous les pratiquiez. Amen. Si vous savez ces choses que nous venons de parler ici, Αν ξέρετε que όλα votre αυτά που cœur ne είπαμε se εδώ, trouble point, vous êtes heureux, η καρδιά σας να μην ανησυχεί, είστε μακάρι. pourvu que vous les pratiquiez. Άρα να το βάλετε στην πράξη. Si ton cœur était troublé, Αν η καρδιά σου tu vas prier, dire maintenant, Seigneur, θα κάνεις πως θα restaure mon cœur. Tu vas dire, Seigneur, restaure mon cœur. Κύριε, να γίνει αποκατάσταση στην καρδιά μου. Donne-moi la force. Να μου δώσεις δύναμη. Donne-moi la persévérance. Να μου δώσεις να επιμένω, να Je ne πάω veux μπροστά. plus être quelqu'un qui est désespéré. Δεν θέλω να είναι κάποιος Je ne απογοητευμένος. veux plus avoir un cœur désespéré. Δεν θέλω να έχω καρδιά Donne-moi la force. Δώσε μου δύναμη. Amen. Si vous savez ces choses, vous êtes heureux. Αν γνωρίζετε αυτά τα πράγματα, είστε μακάρι. Pourvu que vous les pratiquez.
Le problème n'est pas seulement d'écouter et de savoir. On peut bien écouter, mais on ne pratique pas. Ce verset nous dit, c'est mieux de pratiquer et que d'écouter. Amen. Nous allons d'abord tous prier avant que nos bien-aimés puissent nous donner une cantique. Tu vas prier ton Dieu, Seigneur, j'ai écouté ta parole. Tu viens de me dire cet après-midi que mon cœur ne se trouble point. Je reconnais que mon cœur était troublé. Je reconnais que mon cœur était abattu. Et je n'avais plus d'espoir. Donne-moi réellement la force. Donne-moi la force. Cher Saint-Esprit, donne-moi la force. Prions tous au nom de notre Seigneur. Prions au nom de notre Seigneur. Alléluia. Élève ta voix, tu vas prier ton Dieu. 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 Alléluia. Élève ta voix, tu vas prier ton Dieu. Alléluia. Élève ta voix, tu vas prier ton Dieu. Continue à prier. Élève ta voix, j'aimerais écouter les gens qui prient. Monte, monte.